Salut les amis! Aujourd'hui, nous allons découvrir ensemble les trésors cachés de la nature. Savez-vous pourquoi la nature est pleine de surprises et de merveilles? Allons découvrir avec 20 raisons incroyables. Les forêts magiques. Les forêts sont des endroits magiques où vivent de nombreux animaux et plantes. C'est comme un monde secret à explorer. Les fleurs colorées. Les fleurs apportent de la couleur et de la beauté à notre monde. Elles attirent les abeilles et les papillons avec leurs couleurs vives, les animaux fascinants. La nature est pleine d'animaux étonnants comme les lions, les pandas et les dauphins. Chaque animal a des caractéristiques uniques et fascinantes. Les arbres majestueux, les arbres nous donnent de l'ombre et produisent de l'oxygène pour que nous puissions respirer. Ils abritent aussi de nombreux animaux. Les rivières scintillantes. Les rivières et les cours d'eau sont des trésors de la nature. Elles fournissent de l'eau potable et sont des habitats pour de nombreuses créatures aquatiques. Les montagnes impressionnantes. Les montagnes sont des géants majestueux. Elles nous offrent des vues spectaculaires et des endroits parfaits pour faire de la randonnée. Les plages de sable fin. Les plages sont des endroits merveilleux pour jouer et se détendre. Les vagues de l'océan apportent une sensation de paix et de bonheur. Les mystères de l'océan. Les océans sont remplis de créatures mystérieuses et incroyables. Des poissons colorés aux coraux magiques. Il y a tant à découvrir sous la mer. Les insectes intrigants. Les insectes, comme les coccinelles et les papillons, jouent un rôle important dans la nature. Ils pollinisent les plantes et nous émerveillent par leurs couleurs et leurs formes. Les minéraux et pierres précieuses. Les minéraux et pierres précieuses sont des trésors cachés sous terre. Ils brillent et scintillent comme des joyaux. Les champignons mystérieux. Les champignons sont des créatures étonnantes qui poussent dans les forêts et les prairies. Certains ont des formes et des couleurs incroyables. Les oiseaux chanteurs. Les oiseaux nous enchantent avec leurs chants mélodieux et leurs plumes colorées. Ils apportent de la joie et de la musique à notre environnement. Les saisons changeantes. La nature change au fil des saisons. Chaque saison apporte ses propres trésors, comme les fleurs au printemps, les feuilles colorées en automne et la neige en hiver. Les fruits et légumes délicieux. La nature nous offre de délicieux fruits et légumes. Ils sont non seulement bons pour notre santé, mais aussi savoureux. Les phénomènes naturels. Des phénomènes naturels comme les arcs-en-ciel et les aurores boréales sont des spectacles magnifiques que la nature nous offre. Les écosystèmes uniques. La nature est composée de divers écosystèmes, comme les déserts, les jungles et les marais. Chacun a ses propres trésors et merveilles à explorer. La symbiose et la collaboration. Dans la nature, les plantes et les animaux travaillent souvent ensemble pour survivre. Cette collaboration est un trésor précieux qui montre l'harmonie de la nature. La biodiversité. La biodiversité est la richesse de la nature. Chaque espèce, des plus petites aux plus grandes, joue un rôle important dans l'équilibre de notre planète. L'air pur. La nature nous offre de l'air pur à respirer. Les arbres et les plantes filtrent l'air et nous aident à rester en bonne santé. La tranquillité et la paix. La thé et la nature est un endroit où l'on peut trouver calme et paix. Se promener dans la nature aide à se détendre et à se sentir heureux, tranquillité et la paix. Voilà les amis, maintenant vous savez pourquoi les trésors cachés de la nature sont si incroyables. N'oubliez pas de respecter et de protéger la nature pour que nous puissions continuer à profiter de ces merveilles. À bientôt pour une nouvelle vidéo.